En français, on dit « j'ai du mal à accepter ce que je ressens ». Mais j'avoue que j'ai un peu de mal à parler français quand il s'agit de ce sujet-là. Alors, je préfère le dire dans la langue de la poésie. Et dire « Pendant des années, j'ai refusé d'ouvrir lorsque mes émotions toquaient à ma porte. Je pensais qu'elles viendraient forcément accompagnées de mes démons. Alors, je me suis enfermée à double tour. J'ai jeté la clé, barricadé les fenêtres, m'emprisonnant ainsi involontairement dans cette maison hantée par les fantômes de mon passé. Mais il a bien fallu que je sorte, voir le monde, expérimenter la vie. Alors, j'ai dû apprendre à les autoriser à rentrer, les inviter à s'asseoir, boire un thé avec elles, les laisser me dire ce qu'elles ont à me dire. Elles peuvent souvent être violentes et agressives. Elles sont tellement plus nombreuses que je le pensais. Elles m'en veulent de les avoir ignorées tant d'années. Mais, en fin de compte, elles finissent toujours par s'en aller. Une fois sûre que j'ai compris ce qu'elles devaient m'enseigner. Car, après tout, elles ne m'ont jamais voulu aucun mal, en fin de compte.